بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Báiyain, bóinain, añár murubbi ókkol, acá gorí Allah jalla jalaluhu onoráre khéiror mazé raikké bóliyóre Allattú sual gorídde, daiman wa abadan onoráre aramor mazé sukunot rakíbolla, fercaniré dur gorí, onorár fercaniré dur goríbolla. Ikhwani wa akhawati wa ahbabi, añár báiyain, bóinain, muslimin, Arkani báiyain, añár awaz zedúne fúnor, ze ziyót asó yían mazé, beggúne añára tomonna gorí de, acá gorí de, innu Allah jalla jalaluhu añárár hañsé borkot nazil goríbolla. هل تريدون أن تحل عليكم بركات الله عز وجل؟ Allar borkot dinot, raitot, háyatot, tuáñr malot, tuáñr boncót, tuáñr lossorot, tuáñr, yani, jami umurakum, tuáñr onorár zedún cán asé, zedún ham asé, zedún jinis asé, beggúnot zodi borkot aintó mone hoilé, Kuran telawot goijjó. Zetteran faro etteran. Allah jalla jalaluhu Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamore raitor nuwas foribólla hoiyé. Endilla nobir hálot boyan goijjé, ratiya hondilla gorí nuwas foitto yíanot. Toi mumin ókkole yó odode nobir fúañre nuwas foitto, nobir dóil nuwas foitto, raitor nuwas. Toi honíkkaye hoddúr rait nuwas foijjí, hoddúr rait bec foijjí, hom foijjí, yián ót gorí nofaré. Etolla Allah jalla jalaluhu hoódde, علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. Onoráttu zeddúr sóhulot óiye, zettoran faro, ettoran ekká Kuranor telawot goijjó, raitiyar thaimor mazé. Toi hodún maincé óito fare, walla añára fuaindólla hánalla bóliyóre mocgúlot, hamani loiyóre, ham loiyóre bicí lagaiya táikki, étolla bóliyóre Kuran fori nofarir, au étolla bóliyóre bála bála raitiyar nuwas fori nofarir, bála ham gorí nofarir, kiyólla tijarot loi laiggá de ótolla, tijarot honó hóraf ham noó, bála ham, يبتغون من فضل الله, Allarottú rizik tuwar dua, Allar fozol tuwar de. Toi endilla hodún manúic biyaramolla bóliyóre, soriror mazé lossor gorí nofarer, toklifor mazé, biyaramor hálotot, toi íba yó óito fare, en óit fare, walla, aññí biyaramor hálotot aññí keéngoríyoré, yani raitor nuwas foriyum, aññí keéngoríyoré oinno oinno bála bála ebadot ókkol, nofoliya ebadot ókkol goríyum. Toi ar hodúne óito fare, larái loiyóre mocgúl. Larái, larái mani Islamor izzotolla ham gorón. Larái mani Islamolla bóli, Islamor كلمة الله هي العليا, yián ormikká goríbolla, Allar dinor izzotoré ormikká tulíbolla bóliyóre kucíc gorón. Endilla kuffaroré, giya dinor ducmon ókkoloré hóçaibolla bóliyóre kucíc gorón. Tóile ítara bicí bála ham loiyóre mocgúliyotot. Yá baade yó Allah jalla jalaluhu hé kisimma maincór cúgul, tarár mosrufiyot boyan gorí baade yó taráre hoódde, tuáñra biyaraimma óiliyo. Tuáñra zodi tijarot loiyóre sofor goródde óile, giya dure dure zai zaiyóre ham gorí goríyóre ham óto gode óto giliyó, endilla mocgúl óiliyo. Laráit zaiyóre zodi laráit táiliyo, endilla mocgúl óiliyo, ekká gorí telawottán cúri noiddo, zettoran faro ettoran Kuranor telawot goijjó. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض، يضربون mani يسافرون، يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله، tijarot, tiañ fucá hamaibolla, يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله. So, yá tin kisimma mocgúliyot, cúgulor mazé hamot asé de endilla maincór hálot boyan goijjé, hoódde taráre yó, فاقرؤوا ما تيسر منه. Tuáñra ekká Kuranoré telawot goijjó, zettoran faro ettoran. Tóile ó báiyain, Allaye Kuranoré mubarak bóli hoiyé. Kuran loiyóre zedún jinis laiggé, e jinis beggúnor mazé borkot hásil óiye. Tóile tuáñr góror mazé zodi asmanottú ekkán dóri, borkotor dóri, endilla tuáñr góror mazé aní rakíto mone hoilé, tuáñr fua uggúa, tuáñr zerfa uggúa, noóile tuáñr bouwa, noóile tuñí ekká gorí Kuranor hálaka loi, Kuran loi ekká taalluk raikkó. Wallahi, zeén tará niki Kuran loiyóre taalluk raikké, tarár góror mazé tarár malor mazé, tarár boncór mazé, tarár fottí jinisor mazé Allah jalla jalaluhu borkot nazil goríbo. Añáre onoráre daiman wa abadan borkot fade manúic, endilla Kuranor telawot goré de maincór bútore banok. Ó murubbi ókkol, ó báiyain, cabab, ya ummatal Islam, aññí onoráre yián hoitó saidde, añárár bura bura manúic, wallahi, age Mokka Córifor zominot, Jiddat, Modinat, añárár bura maincór góror dhakottú sori zaile Kuranor telawot fúnaito. Noóile góror duaror giya átaba, giya tole duaror mazé riyal loiyóre dhoóñr Kuran loi bura bura manúic, háfez noó tará. Ya Abdallah wa ya amatillah, ó Allar bonda, ó Allar bondi, añárar uore borkot kiyólla asé de hoibanné? Añárar dada tará, añárar murubbi ókkole, tuáñr murubbi ókkole góror mazé Kuran telawot goittó de ótolla, góror duaror mazé Kuran telawot goittó de ótolla, mosóidor mazé Kuran telawot goittó de. Aziya añára bec háfez boinní, aññí ekkán risala didde, ó báiyain, zennir niki hefzahánat foilla, 5 siyara foijjó, 2 siyara foijjó, 10 siyara foijjó, 15 siyara foijjó, hamolla buli mocgúl ói giyói goi, Kuran hefzo gorí nofaró, noóile hefzahánar hálakar mazé, hédmotor mazé nái. Mucór hámaha hefzahánar hálakat tákon, lakin Kuranor loi taalluk rakón, yián corot. Tuáñttú borkot aiyé fán, ó báiyain, ó boinain, ekká gorí Kuranor telawot gorí. Biiznillah, borkot hontú hontú aái zaibogói, ót gorí nofariyum. Tóile añárar zodi ummi, jahalola, nozaintó de, háfez noó de maincé zodi Kuran loi telawot goittó de óito gile, tarálla buli tarár borkotor zoriya Allaye tarár hañsé borkot nazil goijjé de, inor zoriya añárar hañsé hér óiye de. Tóile añárattú, añárar fuaindólla, añárar nosololla, honíkkattú yián tomonna nái, añára zeén one hoór aññí hoói, endilla añárattú hudún bolla murubbi ókkol accíl de, farar mazé Kuran telawot goittó, góror duaror mazé. Kintu añárar hotá hone hoibó? Namolla noó, lakin adot, hodún ebadotoré endilla goríyoré kuduwa bana foré. Tuáñr guragíne, tuáñr cóñçoye, tuáñr matahát asé de tará tuáñttú deké fán. Acá gorí ó báiyain, Kuranoré telawotoré cúri noiddo. Góror mazé, mosóidor mazé, añçar mazé, garir mazé, tuñí ham gorór, tausil gorór, giya gorór, ekká gorí intizar óiye Kurangá kúlo. Zetobar WhatsApp kúllo, zetobar Telegram kúllo, Twitter kúllo, folana kúllo, ekká kúllo, yar agottú tuñí ekkán nofsóre wada goró de ki, aññí 5 minit aní Kuran foriyum, baade uún foriyum. Añára 2 gónda, 3 gónda, 6 gónda foijjonto WhatsAppor mazé de giyar mazé thaim lagai fari, lakin 3 minit tartibi, tanzimi dinor mazé añára giya gorí nofari. Allaye Kuranor nam diyé de ruh. Zattú ruh nái, tar zindigi keéngorí óibo? Zattú ruh nái, tar arami keéngorí óibo? Ó báiyain boinain, acá gorí Allah jalla jalaluhu añára onoráre e hotá fúniyoré, fayattabi'una ahsanahu, bála hotá buzí baade goríyoré ham gorí zade maincór bútore zane bonibólla kucíc goríyum. Ya Abdallah, in kana laka wirdun fala tatruk. Ó bái, tuáñttú zodi wird asé de óile, wird mani faní, wird hoóde íba faní loiyóre tirac mare de jinis, Kuranor endilla jinis raká foré. Ruh iín raká foré. Zodi asé de óito gile fottí din, aziya foilla né, noforó de óito gile joldi gorí tuáñr thaim mozin, tuáñr tartib mozin fori felo. Ó bái, ó boin, zen taráttu naki Kuranor wird nái, dinor mazé, na dinot, na duñijja, na hazuinna, na raitta, na guñça 24 gónda giyé de Kuran nokúliyoré, nizor gá nize ekká sual goró. Aññí añár nofsóre sual gorí. Aziya 24 gónda ói giyé goi de, aññí ki Kuran kúlli howá ayat foillám? Zedún foijjó, edún borkot, edún tuñí hamai loibá de. Acá gorír Allah jalla jalaluhu añára onorár daiman wa abadan borkotor ham loiyóre táibolla, añárár góror mazé borkotoré jelb gorí faribólla Allah jalla jalaluhu añáre toufik dile. Muúntu zair endilla gura gura makate yató lamba óiye, maf gorí diyó. Kiyólla yián bicí dhoóñr mein hotá de ótolla. Lakin muúntu zaile Allaye toufik dile, asbabul barakat fil hayah, fil zurriya, fil bait, fil mal, fi kulli shay. Tuñí zikká zo yiánor mazé borkot óibolla bóliyoré añára beggúne yián sai, tóile yiánor asbab loibolla kucíc goríyum. Allaye añáre onoráre daiman wa abadan borkotta manúic banok, borkot táke de e manúic banok. Allaye añárar nosoloré mubarak borkotola nosol banok. Allaye beggúnoré zahiri batini Allar yad raké de, Allar dhor raké de e maincór bútore cámil gorok. Allah jalla jalaluhu añárar zahiri batini gunáre maf gorí dok, añárar su hotáre maf gorí dok, añárar eboré sotor gorok, añárar endilla murubbi ókkolor gunáre maf gorí douk, añárar biyaraimmáre cófa douk. Allah jalla jalaluhu añárar nosolore bála nekkar nosol banouk. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. سامحوني على الإطالة. Wallah, bicí lamba hotá hoi félli, lakin dilottú añí onoráre hoiyí de, ekká gorí kobul goríba buli acá gorír, maf gorí diyó. Ar mottá tekrar gorí hoóir, maf gorí diyó, lamba hotá hoiyí. جزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.